Oi, diam, diam, anak gubalo. Anak gubalo nan kanduang ai. Kasiah dijalin ajai kok indak sampai. Rasio tolong disimpan juo, disimpan juo onde aji ai. Haji Wen, Pak Wali. Dek mamak denai we Pak Wali. Baru kalua surek izinnyo, mako baru tibo amak di siko. Dek lah tampak dek uda elok ai ka pangganti. Mangko ka denai indak sarupo nan biaso, sarupo biaso dek dajai ai. Ah, dari Pak Wali Adat. Siriang jo Mak Wen. Dipapanjang pulo ka lagu iko dan ucapan salamaik datang, salamaik bagurau, samalam suntuak kapado tamu undangan kami, dunsanak pagurau, pacandu talang saruih nan cingko saluang dinenang. Pagurau tigo luak nan didatang pado malam ko dapek salam dari Pak Wali. Kito parek tali silaturahmi kito malalui bagurau saluang dinenang. Kito papanjang. Datang rombongan dari Padang, oi, Bang Miki sairiang tibo, mintak lagu nan taraso. Apo dai Icun mamaluakan, indak cando ai nan biaso. Mimik denai mandendangkan. Dipapanjang dulu. Ko dari Haji Wen. Dipapanjang ka lagu iko dek adiak sabanta ko tadi. Sia namonyo, di ma kampuang. Tu kacomato bang, ndak di mato lah tadi. Jikok namo Daji tanyo, datang ka muko dibisiakkan, ai dibisiakkan, ai dawen, ai. Oi, karajo nan sio-sio, jaleh lungga basorongan, karam den dinyo tuan. Oh, Pak Wali. Jan babisiak dulu. Tunggu jan nan marape. Baiman tukang saluang. Nomor rekening, nomor HP, nomor aia, nomor lampu, sado nomor ditulihkan. Sadang mancaliak awak lai cair, kini ko ganti nan baru, kan den dinyo Daji. Kateh Oca ko 10.000 deh, Ca. Kalau nyo tampuah rukun saraik tadi dek Damaliki, lai aman-aman sarupo dulu jo, Ca. Nah, kalau lai beko diagiah. kok sayang bak nan lamo. Oi, bak nan lamo nan kanduang, oi. Katuju bana janyo ati, indak bak janyo kito, bak janyo kito nan kanduang, oi. Yo lai, dek pawani lai kamari, malam kini ka lai tompo, bia talambek asa datu. Kok buah macam sakali lai, indak talapokan duo moyak, macam pundai atuah surang. Ya, baiklah. Dah mandi, kita tinggalkan dulu yang macam. Basaba samantaro Damliki jo jauah tambangan dan talago kito. Kito bagi dulu kandak dari rombongan pagarawan kito dari Solok, baklasik kito sabuah lai. Langsuang Oca naiak, gelek lagunyo ka Kambang Aia Ji. Indak elok kanduang co itu, denai babujuak bapatangih, babuek lalu bagambangan, pado bajo. Dari Pak Wali ado ni. Siriang jo Dawet. Katolah dia. Pambang dendangkan adiak Pak Wali ko Datuak Koto, si pangkatan rumah, Pak. Nan adiak Pak Wali Datuak Koto ko, kalau indak urang limo kaum nan badendang, nyo marem manjarak-jarak, nyo namo ka muko. Cubo kalau urang limo kaum, saruman tinggi dak baguno. Ah, ko maju ni. Ja, maaf, talambek awak manyikapi. Dari sanjo tadi lah bapasan uda ambo Pak Wali. Iyo di Oca beko mano di situ. Kalau iyo, tolong Datuak Koto aturlah baliak, supayo kami sarupo nan lamo jo urang guguak jo Oca. Itu pasan uda. Ratu Dahlia, baliak mikrofon. Yang mako urang rumah Dacun. Nah, sudah ko naiak urang rumah Dacun. Tapi sabalun urang rumah Dacun, ko pasan dari Datuak Koto tadi, Naniak Ojang. Ni ka mungkin baliak, Jang. Yo, banang nan putiah jo Pak Wali ko disambuang. Sabab itu sajo dari tadi pasan udah ambo baliak. Dan sasudah tu kato urang rumah Dacun. Tapi dari pagurau baru manompang lewat ucapan salamaik bagurau dan salam-salam kapado pagurau kito nan datang pado malam ko. Yo, dari pagurau baru. Jan jawek sajo lah, jujur sajo, dak ka mungkin lah tu mah, Datuak. Dan dia jadi kana pulo maso nan lamo, nan lamo tu lupokan sajo. Pulang aja. Jawek sajo, Cak. Bialah denai badenai, dek Datuak Koto dangan malang. Ndak mungkin kasiah ka diulang jo urang limo kaum baa caronyo. Iyo. Datuak Koto. Ah, sabananyo Datuak Koto manjawab. Nama urang rumah Mak Icun kato sanak. Uda Icun nan rancak tu, galak ka mano digambarkan. Usahlah ati diparusuah ka tarpana parulangan. Ah, Cah, nan mukasuik Datuak Koto, Uda ambo Uda Wali ko baniaik manikam jajak lamo barulang ka guguak baliak. Ni ka mungkin lah. Kalau nan ambo jujur pangakuan Datuak Koto, Uda Wali, ambo dak ka ragam jo urang limo kaum.